Yohanes tatɔ̃lia. Ke ame aɖe si tso Farisitɔwo dome la li. Eŋkɔe nye Nikodemo eye wònye Yudatɔwo ƒe amegã. Ame sia va egbɔ le zã me eye wògblɔ nɛ bena, Rabi, míenya bena nufiala nènye tso Mawu gbɔ va elabena ame aɖeke mate ŋu awɔ dzesi siwo nèwɔna o ne menye Mawue li kplii o. Yesu xɔ edzi eye wògblɔ nɛ bena, Vavã, vavã mele egblɔm na wò bena, ne womedzi ame tso dziƒo o la, mate ŋu akpɔ Mawu fiaɖuƒe la kpɔ o. Nikodemo gblɔ nɛ bena, Aleke la wɔ woadzi ame si ku amegã mahã? Ɖe wòate ŋu ayi ɖe dadaa ƒe dɔme zi evelia be woagadzia? Yesu ɖo ŋu bena, Vavã, vavã mele egblɔm na wò bena, ne womedzi ame tso tsi kple gbɔgbɔ me o la, mate ŋu ayi ɖe dziƒofiaɖuƒe la me o. Nu si wodzi tso ŋutilã me la, ŋutilã wònye, eye nu si wodzi tso gbɔgbɔ me la, gbɔgbɔ wònye. Megawɔ mo yaa na wò be, megblɔ na wò bena, ele be woadzi mi atso dziƒo o. Ya la le ƒoƒom, afi si ke wòlɔ̃na, eye nèsea eƒe gbe, ke mènya afi si wòtso alo afi si wòyina o. Nenema kee nye ame sia ame si wodzi tso gbɔgbɔ la me. Nikodemo xɔ edzi gblɔ nɛ bena, Aleke esiawo ate ŋu ava eme mahã? Yesu ɖo eŋu gblɔ nɛ bena, Israel ƒe nufiala nènye, eye mènya nu siawo o mahã? Vavã, vavã mele egblɔm na wò bena, míeƒoa nu le nu si míenya la ŋuti, eye míeɖia ɖase le nu si míekpɔ la ŋuti, eye miexɔa míaƒe ɖaseɖiɖi la o. Ne megblɔ anyigbadzinuwo ŋutinya na mi, eye miexɔe se o la, aleke lawɔ miaxɔ ase ne megblɔ dziƒonuwo ŋutinya na mi mahã? Eye ame aɖeke melia yi dziƒo kpɔ o, negbe ame si ɖi tso dziƒo va ko. Eyae nye Amegbetɔvi si le dziƒo. Eye abe ale si Mose kɔ da la ɖe dzi le gbea dzi ene la, nenema ke woakɔ Amegbetɔvi la ɖe dzi tsã, bena ame sia ame si xɔa edzi sena la nakpɔ agbe mavɔ. Elabena ale gbegbe Mawu lɔ̃a xexea me, bena wòtsɔ ye ŋutɔ ƒe tenuvi hena, bena ame sia ame si xɔa edzi sena la, mele tsɔtsrɔ̃ ge o, ke boŋ wòakpɔ agbe mavɔ. Elabena Mawu medɔ Via ɖe xexea me be wòadrɔ̃ ʋɔnu xexea me o, ke boŋ be woaɖe xexea me to eyama dzi. Ame si xɔa edzi sena la, womadrɔ̃ ʋɔnui o, ke ame si mexɔa edzi sena o la, wodrɔ̃ ʋɔnui xoxo, elabena mexɔ Mawu ƒe Tenuvi ƒe ŋkɔa dzi se o. Ke esiae nye ʋɔnudɔdrɔ̃ la bena, kekeli va xexea me, eye amewo lɔ̃a viviti la wu kekeli la, elabena woƒe dɔwɔwɔwo vɔ̃ɖi. Elabena ame sia ame si wɔa nu vlo la, léa fu kekeli la, eye mevaa kekeli la gbɔ o, bena woagahe adãnya ɖe eƒe dɔwɔwɔwo nu o. Ke ame si wɔa nuteƒe la, eya vaa kekeli la gbɔ, bena woaɖe eƒe dɔwɔwɔwo ɖe go afia, elabena Mawu me wòwɔ wo le. Nu siawo megbe la, Yesu kple eƒe nusrɔ̃lawo va Yudea-nyigba dzi, eye wonɔ afi ma kpli wo, eye wòde mawutsi ta na amewo. Ke Yohanes hã le mawutsi dem ta na amewo le Aenon, si te ɖe Salem ŋuti, elabena tsi geɖe le afi ma. Eye amewo va, eye wona wòde mawutsi ta na wo, elabena womede Yohanes gaxɔ me haɖe o. Azɔ nyahehe ɖo Yohanes ƒe nusrɔ̃lawo kple Yudatɔwo dome le ŋutikɔklɔ ŋuti, eye wova Yohanes gbɔ gblɔ nɛ bena, Rabi, ame si le Yordan godo kpli wò, ame si ŋuti nèɖi ɖase le la, kpɔ ɖa, eya ke le mawutsi dem ta na amewo, eye amewo katã yi egbɔ. Yohanes ɖo ŋu gblɔ bena, Ame mate ŋu axɔ naneke o, ne menye ɖe wonɛ tso dziƒo o. Mia ŋutɔwo mieɖi ɖase nam be megblɔ bena, Menye nyee nye Kristo la o, ke boŋ ame dɔdɔ menye le eyama ŋgɔ. Ame si si ŋugbetɔ le la, eyae nye ŋugbetɔsrɔ̃. Ke ŋugbetɔsrɔ̃ la ƒe xɔlɔ̃, ame si le tsitre le to ɖomii la, kpɔa dzidzɔ ŋutɔ le ŋugbetɔsrɔ̃ la ƒe gbe ŋuti. Azɔ nye dzidzɔ sia zu blibo. Eyama la tsi ɖe edzi tsã, ke nye la mayi to. Ame si tso dziƒo gbɔna la, eya ƒo wo katã ta. Ame si tso anyigba la, anyigba wòtso, eye anyigbadzinuwo ŋu wòƒoa nu lena. Ame si tso dziƒo gbɔna la, eya ƒo wo katã ta. Nu si wòkpɔ kple nu si wòse la, eya ŋuti wòɖia ɖase lena, eye ame aɖeke mexɔa eƒe ɖaseɖiɖi la o. Ame si le eƒe ɖaseɖiɖi xɔm la, eya ɖo kpe edzi bena Mawue nye nyateƒetɔ. Elabena ame si Mawu dɔ la, Mawu ƒe nyawo ŋuti wòƒoa nu lena. Elabena mena gbɔgbɔ la le dzidzenu nu o. Fofo la lɔ̃a Via, eye wòtsɔ nuwo katã de esi me. Ame si xɔa Via dzi sena la, agbe mavɔ le esi. Ame si meɖoa to Via o la, makpɔ agbe o, ke boŋ Mawu ƒe dɔmedzoe tsia eyama dzi. Amen.